Le hun ei lak sawt nawna dingin Pathien thu thienghlim tiemin ngaithla ngei ei tih. Genesis bung 25-na, chang 7-na inthokin chang 10-na chen tiemin ngaithla ngei ei tih. Abraham dam sung chu kum 175 a nih. Abraham chun a thlarau an thla ta a, a lua kel sam ṭo hiel a, tar takin tarkuna damin a thi ta a, a chipuihai kuoma ṭhuoiin a um ve ta a. A naupasalhai Isak le Ismael chun Hit mi Zohar naupa Ephron loa Mamre zawna Makpela puka chun an vui ta a. Chu lo chu Abrahamin Hit mihaia inthoka an chawk kha a na, an chawk kha a nih. Chutaka chun Abraham chu an phum a, a nuhmei Sara le khan. Lalpan a thu thienghlim mal mi sawm pek raw se. A ṭul le poimaw angin a hmun danga mi ei tiem sa ding ni raw se. Le vawisun hin ei rawngbawl chanpui Nu Lalsiemmawi, chungtieng rama zing dar 4 lai khan Lalpan a thlarau mi lo ṭhuoi pek ta. A taksa la chengpui zing inla khawm biek thei an ta naw leiin, vawisun hin hmangaitu lainatuhai tlan khawmin a sakruong ei chawimawi thei nuhnung taka program poimaw tak el kohranhaiin ei siem hi ropui ka ti a. Vawisuna hi lai fe khawmtuhai popo hin ei ngainat zie hi inzawt seng ding ni sienla chu, inzawt ding tam tak um a tih. Ni sienla khawm kei khawm chungtieng pang chu inzawt bik chuong loin Pathien thua ei lut mawl mawl ding a nih. Vawisuna Pathien thu ei tiem langa inthoka ei inpawl tlangna dingin, zingkar ei unaunu a thi ti ka hriet a. Ka lungrila Pathien thu nia mi dengtu hmasa taka ka hriet chu, ka um dan le ka chan ka thu a ni naw ti hi ka lungrila Pathien thu mi dengtu hmasa tak a nih. Chu Pathien thu chu ei thupui ding a nih. Khawvela hin mihriemhai hin hringnun ei hmang a, a suk a tungin ei tlan a, mani fak le dawn ding zawngin nasa takin mihriem hi intungding tum ding le intodel tumin ṭhang ei lak a. Pathien thua ni sienla, taksa fak le dawn inzawngna kawnga ni sienla, thlarau rama nasa takin bu ei zawng a, mihriemhai hin ei hun tawp hnunga Lalpa kuoma ei um theina dingin tiin Pathien thua khawm nasa takin ei tlan a nih. Chuong lai zing chun ei mihriem dit dan le ei nuom dan hi an her mil vawng chuong naw a. Ei dit dan a lo inher mil ṭum a um a. An her mil naw lut leia ei beidawng chang a, Pathien kuoma question ei pek nuom hiel chang tam tak a um hlak a nih. Ni sienla khawm hla siemtun, ka um dan le ka chan ka thu a ni naw, iengkim chunga roreltun a nuom danin a rel a nih ti ang el hin, vawisuna hi insunga thil tlung hi, Pathienin a dit danin ro a rel lem a nih ti hi ti naw ruol a ni naw a. Nakie khan ei ngai ta, local ṭhuoitu tienghaia inthokin kum 6 veng vawng Pathien biekbuk hmu phak ta loin, khum laizawla mani insunga vawisuna ei mithi nuoi hringnun a hmang a nih. Ni sienla khawm vawisunin tu khawmin Pathien thuneina, sovereignty of God ei ti, Pathien thuneina hi tu khawm a question thei ei um chuong naw leiin, Lalpan ei chunga thil an tlungtir ang pei hin amen ei ti thiem a ṭul a nih. Chuleiin chun vawisuna hi inneitu Upa Laljoel khawm ni sienla, a nuhmei natna hin Lalpan amen pe thei dingin a ṭhuoi hi ropui ka ti khawp el. Lalpan an hma ṭhuoi thar sienla, a nauhai khawm Lalpan inhrietthiem tir thar sienla, thina hin tawpkhawk a ni leiin, ṭapna dam, lungngaina dam, beidawngna dam hung um hlak sienla khawm, iengkim chunga roreltun a nuom danin ro a rel a ni leiin, Pathien rorelna hnuoia tlu lut thiem thiemhaiin hadamna an dawng hlak a nih. Genesis bung 12-na tieng pang ei en chun, Lalpa Pathienin Abraham a ko a. Abraham Pathienin a ko lai hin kum 75 mi a nih a. Genesis bung 12-na chang 4-na khan ei en chun, Harana inthoka Lalpa Pathienin a ko suok lai khan Abraham kha kum 75 mi a ni nih. Chuong lai chun Pathienin a ko khan iengtin am a ko a, Genesis bung 1 chang 2-na ei en chun, chang 1-na le chang 2-na ei en chun, i khuo le i laibunghaia inthokin suok la, ram ka lan entir ding tieng che chun fe la, chi ropui taka siem ka ti che a, nang malsawmna ning i tih tiin Pathienin a ko suok a nih. Chu Pathien kona chu Abraham hin a kotu kha a pa Tera insung, milim betu, milim siem fawm, idol makers ei tihai ang kha a nih, Tera hi. Chuong ang insunga khawsa ni sienla khawm, rawl ei hriet kha Pathien rawl ngei a nih ti a chieng leiin, Abraham chun inthla loin a chel tawp a, Pathien rawl hriet chu. A zui ta a, khaw tieng am a fe ding a na, khaw chen am a tlung ding a na ti hre naw sienla khawm, Pathien kona rawl chu Abrahamin a dawn a, a zui el a nih. Chutaka chun Pathien rawl a hriet a, a zui el khela chun, Pathienin mi a ko reng reng hin, kosan a nei hlak a, promise a nei sa bawk hlak a nih. Hi taka hin Abraham khawm Pathienin a kona san chu chi ropui tak thla dingin a ko a nih. Genesis-a khan bung 1-na tieng pang ei en chun Adam le Evi ruok kha chu chi tam tak thla a hung pung dingin a ti a nih. Ana chu Abraham-a ruok hin chu chi ropui taka siem ka ti che a ti nawk bek a nih. Chuleiin chun hi taka Abraham a ko suok hin Pathienin chi ropui tak thlatu dingin, hnam tin pa ni dingin Lalpan Abraham a ko suok a nih. Chu a ko suok el khela chun a promise sa chu, malsawm ka ti che a, a ti sa bawk a nih. Pathienin a malsawmna Genesis bung 12-na chang 2-na tieng pang khan en chun, Pathien malsawmna Abraham chunga khan a tlung ding zie, Pathienin Abraham chunga khan a promise ve tlat a nih. Chuleiin chun chuonghai po po lei chun Abraham hin Pathien kona a dawn a, a fe suok a nih. Chuleiin chun vawisun hin eini ringtuhai khawm, Lalpa kona changtuhai, damlai hringnun ei chang, hringnun ei hmang hun sunga hin, hla siemtuhaiin khawvel ei thlir a, mihriem hringnun ei thlir a, ei hringnunhai hi hlobet par angin an chuoi dam tiin an mi hril pek a. Annawleh kar chang chun sawlna ṭil ang elin an ṭil zung zung a nih ti damin hla siemtuhaiin an mi zawt pek bawk a nih. Chuong ang hringnun khawvel ei um sung hin Lalpan a mi kona san, Lalpan a mi kona sukpuitling dingin hringnun ei hmang hun sunga hin Pathien kona chang ta inla khawm damlai hringnun lamtluong ei hmangna hin harsatna tuok lo ding tukhawm ringtu hi an um ngai ṭhak nawh. Chuleiin chun ringtu Pathien kona chang ta ei ni hnunga harsatna ei tuok changa ei bei a dawng el a, ei ṭap inrum a, ei tlebel chun vawisunin nang le kei mi kotu mi kona hin tak ei chang zo nawna tam tak a um ding a nih. Nisienlakhawm Abraham chun Pathien kona rawl a hriet a, a fe suok hnung khan Abraham hringnuna thil inlanghai po po hi ei ngaituo chun a tam bek bek a nih. Abraham hringnunin chi ropui tak thlatu dingin Lalpan a ko a, nisienlakhawm tar vui hnung khawma nau malsawmna la nei ṭhak nawh. A nuhmei Sara le an inkara. Chutaka chun Genesis bung 12-na chang 13-na le chang 14-na khan en chun Abraham chu a nuhmei Sara le an suok a, a unaupa Haran naupa Lota a ṭhuoi sa bawk a. Lota khawm a ṭhuoi sa zing lai khan a ran ruolhai, a thil neihai le Abraham chu a pa insunga inthokin a suok a nih. Chu laia a pa insunga inthoka a suok chun Aigupta ram an lut chun a Sari hi, Sara hi hmelṭha em em el, nuhmei hmelṭha em em ning a tih. Chutaka chun Aigupta mihaiin Sara chu hmelṭha an lo ti a. Chuongchun sukhlum an ti ti kha Abraham khan an lau leiin, ka farnu ka ti ding che a nih ti a nih. Vawituka hi Bible hi lai Pathien thu ka tiem lai chun, keinihai rawi, Abraham-hai rawi ka tiin chu ti, nuhmei hmelṭha nei man hi lo um hmel naw ngei ka tiin chu ti. Ei nuhmeihai hmelṭha deu chun chu, ti ngei ti. Khuo pakhata kan um lai khan, i sang a nin mi ta kan nu kei khawm, Abraham ang deu hin, ka sangnu ni ti lang chu chu zana thingpui sen sem ding bekin an hung leng tum el thei a nih. Abraham khawm hin a nuhmei hmelṭha em em Sari chu ka farnu ni tiin a hril a. A tawp, a tawpa bung 13-na chang 18-na tieng pang khan ei en chun chu hin a mi hril pek a nih. Abraham nuhmei Sara chu lalin, Aigupta lalin a lak pek a, a nei el an ta. Abraham hringnuna hin hril ruol lo a chang chun mihriemhai hi ei rawngbawlna zawna dam, ei neka thuneituhai laka dam, annawleh ei neka milienhai laka dam, ei neka insanghai laka dam, ei lungril ding ang, ei lungril ei hril ṭu ngam nawna hmun tam tak a um hlak a nih. Annawleh ringtu kalchawi nunna khawm ni sienla, thlarau rama harsatna mi tlak buk dam, taksa khawsakna lal harsatna mi tlak bukna dam, ei lungril ang ei hril suok zo naw chang tam tak a lo um thei. Nisienlakhawm Pharaoh-in Sara kha a nuhmei dinga a lak lut lai khan, Pharaoh chunga khan thil awl ai chu a tlung naw reng rengin harsatna lien a tlung a nih. Pathienin chi ropui tak thla dinga a ko suok pa kha Lalpan a ensan naw ti hi a chieng bek bek a nih. Chutaka chun mangṭha reng reng a nei ta nawh. Mangṭha ro u ti hai sienla, a ruolhaiin a mangṭha thei ta nawh. Chutaka chun a tawp, a tawpa chun Sara chu Abraham nuhmei nei a ni ti a hriet leiin a pek kir ta a. Chu zo naw chu Abraham insunga hin, a insunga buoina nasa tak el a hung tlung a. Vawisun ka ngaituo chu ti, a nuhmeiin nau a pai thei ta naw leiin, Sarain nau a pai thei naw a. Chi ka thla pek thei naw che leiin, vawisun ka suknu, i suknu Hagar hi pawl la, nau mi nei pek sien la tiin plan ṭha tak a nei a nih. Nuhmei hi var khawm hin var. Nuhmei var zie vawisun chu ka belsa tum met a nih. Chutaka chun nau mi nei pek a ta tia plan a nei lai chun, a pasal bula chun a suknu Hagar chun zaltir el an ta. Vawisuna hi lai nuhmei hung po po hai hi, in pasalhai kuoma nuhmei dangin in riktir nuom chi dim chu ka hriet nawh. Ana chu ama Pathien thuthlung kha an khel kha an lau ve tlat ning a ti Sara hin. A pasal bula chun an inrem ta a, Hagar hi chu a rikpui ta a. Hagar chun nau Ismael a hung nei ta a. Chutaka chun a tawp tawpa hi va ka hung hril ding khat nawk ding a nih. Sarain nau Isak a hung nei ve khan, nau a hung pieng ve khan, a nau nena nek a bansan lai khan, ruoi ropui tak el Abrahamin a ṭhe lai khan, Ismael hin a lo nuisan hmel a hmu ta leiin, Sara chun, Hagar le a nau hi hnawt suok rawh. Ka naupa Isak ro hlupui thei naw ni hai ti ta zel a nih. A hma po po khan ro hlutu dinga nau inneitir thei dinga remruotna siemtu chu Sari a nih. Nisienlakhawm a nau a hung pieng ve tak zet chun a thik thu sie a, Hagar le Ismael chu hnawt suok dingin a pasal Abraham kuoma chun a hril nawk el a nih. Nuhmeihai khawm hi insunga ro ei hang rel tak tak a, ei ta dinga chan ṭha ding anga inlang sung chu thil hi pawi ei ti ṭhak nawh. Ana chu eini a mi khel ngawi char chun ei daw hai. Nuhmei hi Eden huona inthoka bul ṭantu an ni bawk a, var tak an nih. Chutaka chun ka ngaituo chu ti, hai, hi taka Sari khawm hi, ieng anga hmel ṭha bawk, idea ṭha nei bawk, var tak, nuhmei var tak tak hi chu chu tawk khawm an harsa el. Thil mei mei, thil indik lo nal pa ta hril khawm an thiem el, nuhmei var tak tak hi. An hang hril tak tak chu a tak tak rawm mani ei sawn a, ei bel chieng chu a sunga si tlem nuom el. Chuongchun Sara chun a pasal kuoma chun Ismael le Hagar hnawt suok dingin a ti a nih. A insunga hin harsatna tam tak tuok ve a nih. Nakie va kha chu hril kir nuom met chu a nuhmei hmel ṭha em em, midang an nei pek lai dam ka ngaituo a. Vawisunin tulai ṭawng taka dingin hmel ṭha, keini kan ruol cham deu ti ka ti. Ka ruol inpawlpuihai hi, in vang nei thei dawn nangni rawi thi thlamuongna in nei na ka tiin chu ti. Thi thlamuongna nei in ni ka ta. A ṭhen chun an man naw khawp el. Thi thlamuongna nei ei ti chu nuhmei hmel ṭha rak lo neihai kuo hin nih. Nuhmei hmel ṭha nei ta ding chun chu thi thlamuongna hi um naw reng reng. Ei thi pha le ei nuhmeihan pasal dang an nei dim aw, an hnawt zui dim aw ti hi ei ngaituo chu ti keinihai rawi. Ana chu, anni rawi hin chu chu, kei chu ka thisan khawma a buoi ta naw ni ti an thlamuong em em a nih. Khang deu khan Sara le Abraham ruok hin chu, thi thlamuongna Abraham hin a nei ka ring naw reng reng a nih. Chuongchun a insunga buoina, a nuhmeihai kara dam, a nauhai kara dam buoina hung tlung vel hlak a nih. Lalpan chi ropui tak thla dinga a ko nisienlakhawm, Lalpan a kona tlung lampui hin, Abraham hin, harsatna dam, beidongna dam tlung hlak sienlakhawm, ka um dan le ka chan ka thu ni naw, iengkim chunga Lalpan a rel a ti thei ta Pathien ropui raw se. Abraham hin Lalpa Pathien kona hi a tlansan chuong naw a, Pathien kona hi an phatsan chuong naw a. A insunga iengin harsatna hung tlung sienlakhawm, a naupa Isak inhlan dingin thu hung tlung sienlakhawm, hrietthiemna tlanga Lalpa le Lalpan a nih ngaituo a ti ta, a naupa Isak khawm tlang tienga ṭhuoi kai vur vur el. Eini rawi ni inla chu an ve taluo ei ti ding a nih Abraham hi. A titu dingin tam el nangni rawi lai khawm. Nuhmei ṭhenkhat lem chun chu chu e, ei upa pa saw in ti nghal ding Abraham kha. Chuleiin chun hi taka hin ei ngaina, Abraham hringnun hi a awlsam bek bek naw nih. A um dana hringnun lamtluong a hrawhai po po hi. A tawp a tawpa nau a hung nei zo a, a nuhmei Sari chu a hung thi nawk a. Chi ropui taka siem ka ti che a, malkhawm sawm ka ti che a, titu Pathien chun a zalna ding, a nuhmei zalna ding thlan khur khawm a nei zo nawh. Nisienlakhawm, a nuhmei zal ding thlan khur a nei zo naw lai khawmin, thlan khur buotsai pekin a um a, Makpela puka, ti khan a ki khan a ieng kha ta, Hit mihai kuoma an chawk a. Makpela puka a nuhmei a vui liem thei chau a nih. Vawisun malsawm ka ti che Lalpan a ti si a, iemani a nuhmei zalna ding khawm a nei naw a. Question tam tak tulaia ka dong chu. Ni khat lai khan Pathien ropuina ding chauin hril lang. Question ka dong chu. Kan kohran camp kan thaw chum chum laia program poimaw tak el ka lo hmang ve a. Chu lai chun Pathien ropuina ding chauin ka hril tum a nih. Vawisun nang le kei hi Lalpan a hun taka ei um dan ding Lalpan a mi ngaituo hlak a nih. Ka insunga thil tam tak a hung tlung a nih. Nisienlakhawm chuong lai chun sukdam theitu pakhat thil ka hang hriet chun, van khi a nghawr am a ni aw ka ti deu khawp deu thawin thil a hung tlung ve a nih. Nisienlakhawm darkar 1 hnunga chun keima tieng panga van thilpek mi kotu Pathien hin chi tam tak thla dinga, chi ropui tak thla suok dinga Lalpan a mi ko suok hin, ka um dan le ka chan ka thu naw iengkim chunga an roreltu'n a nuom dan a rorel pa ang hin Lalpan ro fel taka mi hung rel pekna mi hung hmutir chun nun hi a dam hi hiel, Pathien ropui raw se. Chuongchun vawisuna Upa Laljoel hai insung hin a chang chun question lien tak nei ti ei upa pa khawm hin. Ka neka upa nia chu mi tam takin, Pastor pa, kum iengzam in ta le, i la naupang hmel si mi ta. Vawisun tam tak chun ei pastor pa chu naupang ka sawn an mi ti rek el thei. Ka khak hmul ka hung vawn a mi ta nih. Chu lai chun ka ti hlak chu, naupang hmel bak an mi ti pha chu, ka ruol pawl hai hi en ro, hi ngai khui ka ruol pawl hai vawng ka kum ding hisap el ro ka ti a nih. Kan upa hai hon vawng ka kum tawk hai kan pawlpui naw. Chu lai chun anni khui en inla ka kum ding hisap el ro ka ta. Kum hril hi ka nuom naw zawng tak pakhat. Kohran mipui le khawlai dunga mi'n question an min dawn lai ka lawm lo tak pakhat chu, kum iengzam in ta ti le iengzam i hlaw a ti hi ka dit naw tak a ni chu. Pherzawl-a kan um lai khan pa pakhatin, Pastor pa, iengzam in hlaw reng reng a ta, kan hlaw rawn taluo, ni tin hlaw kan lak a nih. Demsina dam, ni nawna intumna hlaw khawm kan lak zing, kohran mi pek bak khawm kan lak rawn taluo. In dit chun sem thei zing kan che ka ti an che ti. Vawisun hin hringnun lamtlung ei hrawnna hin buoina harsatna tuok naw tu khawm ei um naw. Ei Upa Laljoel hai sungkuo khawm kei khawm nasa taka ka hriet chieng ve a nih. An harsatna tuok hi vawisuna ei sun ngei ei Upa Nu Lalsiemmawi khawm ni sien la. Kum bul tieng khan chu Thungphasei a la zal pei a. Thungphasei a zal pei zo Silmat Hospital-a inthawka an lut zo khan chu room-a, a room le dialysis room chu a la kar thlak thei. Chu zo hun iemani chen hnunga dialysis room a suksan nawk thei ta rawh. A hringnun hi a chang hin chu Upa Laljoel hi khawlai dunga keini hai laia hung innui ve hi chu a lungril hi a lo va patling de aw ka ti chang a um a nih. Pathienni inkhawm a hung a, sawma pakhat kawltu'n leiin envelope hieng chen chena sa hang hawn kai a. Sawma pakhat receipt a kai tan ding sung le, zana hung inkhawm ding sung le, sin poimaw tak le a kar chang chu a nuhmei khawm hin, a nuhmeiin a zawng chang dam hin, tun chu mi lo zawng tang ti i tia, in tieng an lawi chang tam tak a um a nih. Vawisun nang le kei ni inla chu, ei ning intel taluo, inhnawmna pangngai lo hnawm ta ro ei ti nuom chang tam tak a um thei. Nisienlakhawm a chir hmel hi kan hriet ngai naw reng reng a ruol le pai haiin. Chuong char chun Abraham khawm hin a hringnun harsatna lo tuok ve a nih. Vawisun Lalpan a mihai harsatna ei tuok a phal ti hria. Chu harsatna hmun ngeia inthawk chun Lalpan a hmel a mi sukvar pek hlak a ni lei hin, iengkim ka um dan le ka chan ka thu naw, ei um dan hi ei dit dan le ei chan ni naw sien la, ei dit dan ni naw sien la khawm, iengkim chunga roreltu'n a rel an ti hre chieng tlat a. Hringnun ei hmang chun damna um a nih, lungawina um an ti hi vawisun ei Upa Laljoel le sung le kuo haiin an hriet thar ding ka zuk dit ve, ka zuk dit sa ni sien la. Hla siemtuhaiin sawt naw te a bo ding a nih. Hmangaia ei lo ṭhe ta hai chu intuok khawm kar ka nghak hlang ei tia hla siemtuhaiin lo inzawt ang el khan. Vawisun ei hmangai, ei unaunu lo ṭhe inla khawm, iengtik ni am Lalpan ama kuoma mi la intuok khawmpui ding a nih. Abraham ngei khawm a nuhmei a vui chau ni loin, ama ngei khawm Genesis bung 25-na khan a nuhmei thlana inzaltir um a nih. A dam sung hi kum 70 a nia, sorry, a dam mi, ko suka khan kum 75 a nia. A dam sung hi kum 105 a hung ni ta a. Chutaka chun kum 175. Kum iengza sung am Lalpan a ko suka inthawk khan rawng a bawl a, ei hisap chun kum 100 sung hi harsa takin rawng a bawl a nih. Vawisun ei Upa Laljoel haiin kum tam tak harsatna taka an lo hmang a inthawkin ngaituona tam tak Lalpan siem pek sien la. Abraham-in hieng harsatna hmuhai po po a inthawkin Lalpa Pathien an phat ṭhak naw. Chuleiin chun Lalpa Pathienin phat ṭhak lo dingin Lalpan a hringna ṭhuoi thar sien la. Thessalonika zieka khan en chun Lalpa ngei chu khek ri le vantirko chunghnung tak rawl le Pathien tawtawrawt ri le van sum lai khin a hung inlar ding a nih. Chutaka chun Krista thi tahai tho hmasa an ta, eini dama lo la um zinghai van sum lai khin lak kai ni um ding a ti a nih. Chuleiin chun Lalpan ama dit zawng, Pathienin ama dit zawng thawtuhai a mi la ṭhuoi khawm ding a nih. Kawlkil tina inthawkin mi ṭhuoi khawm a ta, mi tinrenghai Lalpan ama kuom tieng a mi la inchawltir ding ti hi vawisun ei hriet chieng ding ka zuk dit a nih. Chuleiin chun dam lai tlung lampui ei hrawna hin, harsa sien la khawm, rinum sien la khawm, mi neitun, mi hmangaitun, mi siemtun, a mi dit dana, a mi relna zawna hriet thiem a, amen ei pekna rawm pei hin, Lalpan chu petuhai chu ama kuom tieng a la ṭhuoi ding a na. Lalpa ngei chu vantirko chungnung tak rawl le van sum lakin hung khek a ta. Krista thi tahai tho hmasa ngei ta. Chu zo eini dama lo la um zinghai van sum lakin annihai ruolin lak kai nei um ding a nih. Chu hmuna chun einihai hmaa fe dingin ei vawisuna ei unaunu Lalsiemmawi hi a lo fe ve an ta ti hre ngei ei tiu a. Ama kuoma ama fena tienga ei fe ve theina ding chun, ama kuoma ei fe ve theina ding chun, Lal Isu Krista lampui a um an ti hre chieng ei tiu a. Isun kei hi lampui le thutak le hringna ka nih. Tukhawm keima fe naw chu Pa kuom tlung naw ni ti ang khan, vawisun Isu Krista chel tlat ei tiu a. Ei hmangai ei ngai lo ṭhe tahai popo le Lal Isu Krista ang sunga van sum lai khin innei ei ta, van sum lai khin bema judgment ei ti, rorelna a mi thienghlimhai ta dinga lawmman sem rorelna Lalpan mi lan hmangtir ding a nih. A mi thienghlimhai hnuoia hung ṭuma a mi lawr ding ni loin, a mi thienghlimhai van sum lai Lalpan mi la kai a ta, chu hmun ngei chun nang le kei hi Lalpan mi inchengtir ve ding a nih. Chu hmun chang ding chun vawisun ei unaunu ei rawngbawl chanpui a lo fe ve an ta ti hre a. Vawisun ei um dan le dam lai ni hin, natna dam, harsatna dam, rinumna dam mi chim vel hlak sien la khawm, hienghai popo um nawna hmuna Lalpan a ṭhuoi an ta ti hre a. Ama kuom tieng pang ei cheng hun ding tieng pang dam, ei inlawi hun ding tieng pang ngaituo a, Lalpa Pathien chau chel tlat a. Ei hringnun ei um danhai popo Lalpa Pathien kuta inhlan nawk zuol a, insurrender nawk zuol a, Lalpa i thu ang peiin ka chunga tlung raw se, i rorelna kan insunga tlung sien la, i rorelna kan kohran chunga tlung sien la, i rorelna kan nufa chunga tlung sien la, i rorelna kan khawtlang chung sien la tiin Pathien hmabula insurrender thei dingin Lalpan mi ṭhangpui sien la ka nuom bek bek a nih. Chuleiin chun vawisun hin nang le kei hi lai fe khawmtuhai popo khawm, iengtik ni am a nih ei dam lai ni hi a la tawp ding a nih. Van suma Lalpan vantirko chungnung tak le tawtawrawt le rapture ropui taka la hung tlungtir hma ngei hin nang le kei hin khawvela ei um dan hi insiem thar a, Lalpa Pathien dit zawnga hringnun hmang a, hi khawvela chu ringtuhaiin, ama ringtuhaiin harsatna dam, beidongna dam ei tuok chang khawmin, iengkim ei um dan hi Lalpan a rel an ti hre chieng a, Lalpa rorelna hnuoia thiem taka um thei pei dingin Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Ka lawm e.